Unidat den diversidat. Galationan dos, unu te ku dies. Anto despues di un periodo di dieskuater aña mi a bolbe bai Jerusalem ku Barnabas i a hiba Tito tambe huntu ku mi, i ta pa motibu di un revelashon mi a bai, i mi a komuniká na nan e evangelio ku mi ta prediká entre e paganonan, ma mi a hasi esaki den privá na esnan ku tabata hende di influensia, pa miedu ku lo mi tabata kore òf a kore en bano. Ma ni Tito mes, kende tabata huntu ku mi, no a wòrdu obligá pa wòrdu sirkunsidá, ounke ku e tabata un griego, ma tabata pa kousa di e rumannan falsu ku a sluip drenta pa spioná nos libertat ku nos tin den Kristu Hesus, pa trese nos na sklabitut. Ma nos no a someté nos na nan ni pa un ora so, pa e bèrdat di e evangelio por a keda serka boso. Ma esnan ku tabata di gran influensia, kiko nan tabata no ta hasi ningun diferensia pa mi, Dios no ta hasi distinshon di persona. Pasobra esnan di influensia ku no a kontribuí nada na mi, ma al kontrario, mirando ku mi a wòrdu konfiá ku e evangelio na esnan insirkunsidá, meskos ku Pedro a wòrdu konfiá ku e evangelio na esnan sirkunsidá. Pasobra esnan ku a traha efektivamente pa Pedro den su apostolado pa esnan sirkunsidá, a traha efektivamente pa mi tambe pa e paganonan. I ora Santiago, Sefan i Juan, kendenan a wòrdu konsiderá di ta pilarnan, a rekonosé e grasia ku a wòrdu duná na mi, nan a duna mi i Barnabas e man drechi di komunion, pa nos bai serka e paganonan i nan serka e sirkunsidánan. Solamente nan a pidi nos pa kòrda riba e pobernan, Presisamente loke mi tambe tabata ansioso pa hasi. Pablo ta bisa e rumannan falsu a sluip drenta pa spioná nos libertat ku nos tin den Hesukristu, pa nan trese nos na esklabitut. Galatianan dos, kuater, For di kiko kristiannan ta liber? Pablo ta bisa ku e rumannan falsu a sluip drenta pa spioná nos libertat ku nos tin den Kristu Hesus pa trese nos na Sklabitut, sí, den Galatianan dos, kuatro ta yei. For di kiko kristiannan ta liber? Juan ocho, 31 te ku 36 i Romano seis, seis i shete, ocho, dos i tres, Galatianan 23 te ku 25, kuater, shete i ocho, Hebreonan dos, dieskuater i diesinku. P'esei Hesus a bisa e hudiunan ei ku tabata kere den dje, Si boso keda den mi palabra, boso ta berdaderamente disipel di mi, i boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso liber. Nan a kontest'é, Nos ta desendiente di Abraham i nunka ainda nos no a bira esklabo di ningun hende. Kon bo ta bisa anto, Boso lo bira liber? Hesus a kontestá nan, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa boso, ken ku kometé piká ta esklabo di piká, i e esklabo no ta keda den e kas pa semper, i e yu sí ta keda pa semper. P'esei, si e yu hasi boso liber, di bèrdat boso lo ta liber. Romanonan seis, seis, Sabiendo esaki, ku nos hende bieu a wòrdu krusifiká huntu kuné pa deshasí di nos kurpa di piká, Pa nos no ta esklabo di piká mas, pasobra esun ku a muri ta liber di piká. Romano ocho dos, Pasobra e lei di e spiritu di bida den Kristu Hesus a hasi mi liber di e lei di piká di morto. Pasobra loke lei no por a hasi komo ku e tabata debel di e karni, Dios a hasié, mandando su mes Yu den semehansa di karni di piká i komo un ofrenda pa piká, el a Kondená piká den karni. Galationan tres, 23, Ma promé ku fe a bin nos tabata wardá bou di guardia di lei, wardá pa fe ku lo wòrdu revelá despues. P'esei, lei a bira nos tutor pa guia nos na Kristu. Nos no por wòrdu hustifiká pa medio di fe, ma awor ku fe a bin, nos no ta bou di un tutor mas. Galationan kuater, shete, Asina, bo no ta esklabo mas, Sino yu. Si bo ta yu, e ora ei bo ta heredero tambe dor di Dios. Sinembargo, na e tempu ei, tempu ku boso no tabata konosé Dios, boso tabata esklabo di esnan ku pa naturalesa no ta Dios. Hebreonan dos dieskuater. Asina anto, komo ku e Yu ta kompartí den karni i sanger, e mes tambe a tuma parti den e mes un manera, asina ku pa medio di morto e por a destruí esun ku tabata tin poder riba morto, esta, Diabel, i por a libra esnan ku pa medio di morto por a someté na sklabitut henter nan bida. Kon nos ta ekspresiá pa nos mes realidat e libertat aki? Libertat, komo un deskripshon di e eksperensia kristian, ta un konsepto importante pa Pablo. E a usa e palabra mas frekuente ku kualkier otro outor den Tèstamènt Nobo a hasi, i den e buki di Galationan E palabra liber i libertat a bini numeroso biaha dilanti libertat. Sinembargo, pa e kristian ta nifiká libertat den Kristu. Ta e oportunidat pa biba un bida di deboshon sin opstákulo na Dios. E ta enbolbí libertat for di sklavitut na e deseonan di nos naturalesa pekaminoso. Nos ta den Romanonan 6. Libertat for di kondenashon di lei. Romanan 8, 1 i 2. P'esei, awor no tin kondenashon pa esnan ku ta den Kristu Hesus, pasobra e lei di e spiritu di bida den Kristu Hesus a hasi mi liber di e lei di piká di morto i libertat for di poder di morto, si nos haña den Promé Korintionan 15, 55, O morto, unda bo viktoria ta? O morto, unda bo pui ta? E apòstelnan a rekonosé ku Pablo a ser konfiá ku e evangelio na esnan insirkunsidá, meskos ku Pedro a ser konfiá ku e evangelio na esnan sirkunsidá. Den Galationan 2, 7, Ma al kontrario, mirando ku mi a wòrdu konfiá ku e evangelio na esnan insirkunsidá, meskos ku Pedro a wòrdu konfiá ku e evangelio na esnan sirkunsidá. Kiko esaki ta sugerí tokante di e naturalesa di divino i diversidat paden di iglesia? E apòstelnan a rekonosé ku Dios a yama Pablo pa prediká e evangelio na e paganonan, meskos ku e a yama Pedro pa prediká na e hudiunan. Den tur dos kaso e evangelio tabata meskos, pero e forma ku e a keda presentá tabata dependé riba e hendenan ku e apòstelnan tabata purba alkansá. Implísite den e versíkulonan aki tin e rekomendashon importante ku e mesun forma ta destiná pa ser tendé di un forma diferente i pa tin formanan diferente den diferente kontekstonan sosial i kultural, presisamente manera unidat den diversidat. Kon abrí nos ta pa e métodonan di e evangelio i testifikashonnan ku ta saka nos for di nos zona di zona konfortabel? Tin algun forma di evangelismo ku ta molestia bo? Si ta asina, kiko nan ta? Dikon nan ta molestia bo? I kisas bo ta mas respektivo tokante di e kosnan aki?